Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa 28 kan bulan kan Abril taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador kan Bicolanja. Ako man po, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr., masiram na hapon. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indokan ako Bicol Party List, asin ang programa man ini kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon sa liwat, partner. Masiram na hapon, partner! Mas masiram ka pa sa pagkahapon. Kumusta si Joel? Si Joel nag-comply na kasuhapon, partner, nagpadara na sa iyang aking siniko. Ayos na. Maray man pala si Joel. Siyempre, partner, iyan ang mga naging tema takan sarong aldaw na natawan taning tabang, natawan tanin na pagkakataon na suama magkaigwan ni oras na magkaulian ang buo. Oh, at saka ang importante duman nagkaigwanin Sustento, pagkakasinabutan, pagpapatawad suaki sa ama, and susustento So, na agad na sustento, nadagos na. Nadagos na. 1,840 partner pinadara ang pinadara. na. Minonitor mo ha. Siyempre. Saan pinadara? Sa smart padala. Ayun. Naresibi na. Naresibi na, partner. Ayos na. Talagang ang magayon digdi sa programa ta bako lang sa iristoryahan na May realidad. tigmo-monitor kundi hanggang sa mangyari so Kung ano na pagkasundoan, partner, na monitor mo. monitor ta. Yan. So ngunya na pagkaldaw, partner, sarong na naman na makabuluhan na programa ang sa tuyang pang-iribanan, pero garo na kita ngunyang kimang araw kay ito ha. Iba naman ang tema tangon yan, partner, pagtabang, siring man, So partner. bako sustento. Bako muna sustento. Pagtabang sa mga nangangaipo in terms kan salud, siring man ang mga papremyo ta, partner, sa mga estudyante na nagmamaot magkaiguan ng tablet. And syempre, ora at yan, makakaibanan taman si Congressman Pido Garbit. Of course, Ako ang Bicol Party abogado List. na matibay na abogado asin Muy na simpatiko. representante ka na ako Bicol Party List. Yan. Mga kaaksyon, kaibahan tangon yan si Nanay Merly. Nanay Merly Barnido kan Barangay Napaw, Baka kay Albay. Ini tanganing maghagad para sa iyang aki na may helang na si Daisy Rim. Maray na pagkahapon tabi Nanay Merly. Ayan, Pakira nila po kan nila. mikropono. Ayan. Yan. Maraming po nga po. Kumusta po ang biyahe mo poon sa Barangay Napaw, pasisiring po digdi sa Legazpi City? Maraming po. Ang Arayo. Napaw, saan po yan? Sa mainland o sa isla? Isla po. Sa Cagraray Island na. Opo, opo. Arayo ano, Nanay? Arayo Opo. po, opo. Ano ang sakayan dyan, Nanay Merly? Ano po, motor. Motorsiklo o subangka? Bangka po, bangka. Ayan. So Duang nagbangka klase ka, kaya parte makatos ka lang igdi. motor, saka motor na Motor bangka. Ayan. Ano po, Nanay, tabi ang katuyuhan tango niya na pagkaapon, napasiring po kamudig di o sa tabang ora mismo. Ano po, nagdigdi pa ako tamahagad malamang pong tabang duman sa aki kung may hilang na cerebral palsy. Si Desiree po, Desiree po, may hilang na cerebral palsy. Pirang taon na yan na aki mo? 16 po. 16. Opo. Puon kan anong edad siya nagkaigwang cerebral palsy? Ano po, magmula po siyang maliit, no, 4 months. Ano na po siya talaga. Nadadalan ta mga ka-action, ano ta ang bitis niya na cross legs, tapos ang kamot niya, day niya na na-extender. Parte ba yan kan sa iyang helang? Opo, parte po kan sa iyang hilang talaga. So dayan nauunat, Dahil Manay Merly? po, pag naunat po, pag ano siya, pag titukar po siya. Tapos 16 anyo siya, garo sadit lang siya, no? Opo, opo. Pira gabusan aki mo, Manay Merly? Iyan man sana po. Sulong aki. Sulong aki. Opo. Pero ang edad mo, Nanay, kang inaki mo ini si Desiree. Ano po, 45 po. Ano ta day na nadagdagan, Manay Merly? Matanda na po kasi ayaw ko na po kasi ito nga po siya argain. So dahil nahiling mo sa sitwasyon kan Opo, aki mo, opo. ika nagdesisyon mismo na day na nito Dahil na po. dagdagan. Opo. Nanay Merly, kang inaki mo po si Desiree, arog na talaga kaya ng kondisyon niya or may pagbabago po kan sa iyang inaki mo po siya? Unaki ko po siya, bako man po siyang masyadong arog kayan. Kaso nagdakulan na siya, arog na po talaga siya. Pero ang bulan mo po na nanotisyahan na may diferensya po si Desiree. Ano po, 4 na bulan po. Apat na bulan. Ano ang sitwasyon or ano ang nangyayari kay Desiree pag piga-atake kan hilang? Sige po ang hibi niya, tapos namumula, tapos dapat alsahon mo po, nung maliit pa po siya. Maski nga po ngayon, iyak siya, tapos hiluton mo po ito para mahali, so pag hibi niya. Ano So, po, Nanay, ang pagkabuhay ni Mr. Budaika? Sa po ka mo nagkukuanin? Pagbuhay-buhay.
Panggaro gasto. Ay, dati po ako, nung ako bata pa po, namasukan pa ako kasi mahirap ang buhay mo talaga kasi mangingisda lang po talaga yung asawa ko. Tapos ngayon, matanda na, ayaw nang magdagat siya. Ago mo po para sira. Para sira po. Ano Dati siya, po. para banwit, para... Nagkikitang po siya. nagkikitang. Opo. Pag nagkikitang, nadadakop kayan, Anong mga kitang kasag partner? eh. Anong kitang Oh, partner? kasag or Kasag. mga sira po, mga sira po. Sarong paagian partner, igwa ba ganing naglalambat, may Papana. nagpapana, iba-iba yan, may nagbabanwit. Pagkitang, ibang gamit man yan eh. Iba man po, opo. So, Yun yan, so may mga styrofoam. kasag. May styrofoam Mga kasag na po, bara. tapos mga malalain pong sira. Madaling araw po sinda na ang gahali So, po. si ago mo po, sa madaling sabi, parakitang. Opo, para kitang po. Yeah. Kitang. Akala ko kitam. Kitang. Ito Kitang, may styro kitang. partner na pibubungtak duman sa pagminako ang kasag. Iyo, iba mo. Okay. Tapos, ika po, dati katabang sa arong. Opo, dati namasukan Yeah. po ako nung ako bata pa. Si Isay nag-aasik. Pero kan po kan mag-aki, kaday mo na binayaan so aki mo. Binayaan ko po nung ako parang talagang nahirapan kami kasi nga mahirap nga ang mangingisda kasi pag ang lawod baga po mahukol dahil man nakakaakisira. Nasisay nag-aataman. Siya po, tapos yung Sisay biyanan, na siya. si Elias po, yung agom ko po, tapos yung Elias, biyanan ko po. si Tatay opo. Elias. Opo. Mal na mal po. So, ngunyan, dahil na po nagsisira, nagkikitang si Dai na Manoy po, Ilyas. nagahibad na po kasi siya. Nanay. Paano nang pagbuhay ni the partner? Dahil na naghahanap buhay. Ang edad mo po, pero nanay. Ano po, 61 po. 61. Opo. Tapos siya 16. Opo. Si Paano Manoy po Ilyas. ano ang kahandalan mo po, nanay, na siyempre matanda ka na, si Agumo, tapos arog ka na sa iyong aki. Sabi ko po, ipighingi ko po sa Panginoon na sana po mauna siyang kunin kaysa sa akin kasi pag ako ang mauna, kawawa siya, mamamatay siya agad, saka mamamahaw, di ba? Nakita mo po, nakahiga lang sa lagas siya. So, ang gusto mo po na mauna siyang mamatay. kaysa sa imo. Opo, kasi kawawa siya, wala siyang kapatid eh. Ang iba baga nanay na mag-urang, ang kamauutan, Di ba limawara nga ako? magkaigwan ng alawig na buhay ang Oo, aki. kung normal po, ay gano'n naman siya, arugain po siya eh. So, tanggap mo po na arog na ka ng sitwasyon. Ay, tanggap mo na po kasi ganun nga naghihirap nga kami. Tapos naawa nga si Annabel, ipinost niya ngayon na 16. Sabi ko nga, parang nakakaya man, Bill. Sabi, hindi. Kasi yung taga Bakulo din, tinulungan ng mga, ano ba yun? Rand. Oo, yun, naapas siya ni Annabel na ayun, ipost din. Sabi ko, Bill. Sabi ko, Ayan. ganun. So, ini partner, Kaya medyo yun. kakaiba, no? Kakaiba po ang sitwasyon kay Nanay Merly. Takong si Nanay Merly ang apo ton, mas gusto niyang inot na mawara sa kinaabahan so sa iyang aki kaysa sa iya. Sa rason, partner, na ang pighadit ni Nanay Merly, Warang maataman. kung siyan mainot, paano na so aki niya? Hindi ka mo mga relatives na pwede mong Mayroon po, pero wala siguro, hindi naman magtsatsaga dyan kasi sobra talaga parang, mas maganda nga po yung baby pa siya kasi magaan, arugain. Pero ngayon, sobrang lalo, paliguan ko siya. Siyempre, namamaho siya, tapos laway ng laway. Abya din po talaga. Parang Napagod ako. napagod ka na po. Parang ako napapagod na ngayon na ako natandaan na. Para ako pati naglalalasan na akong banig. Pag may karagumol, pag daing karagumol, paano sa pagkaon mi? So, yan nga ni po ang gusto kong Papaano? input, partner, kasi si Manoy Ilyas dahil na nagkikitang. Opo. Ano na sana ang pagkabuhay nindungo niya? Pag minsan po, ayun, may pinsan din po ako sa Maynila, bigitabangan din po kami, pero hindi rin sapat. At saka hindi naman araw-araw bibigyan ka, dapat maghingawa ka man para sa inyong pamilya. Karagumo, nagigibo ka mong banig. Agibo ako pong banig, yung agong po dahil man tatao, ako man sana. Ansarong banig, mga perang oras mo po yan nagigibo. Ay, ngunyan akong gurang na po, tapos nag-asikaso pa po ako kay Desiree, ay, 2 aldaw po. Tapos, Mura naman po ang sarong banig. ayun, dinara ko, 140, ngunyan, nag-120 na sana duman sa mo. Nagbaba ang presyo. Igwa kang darad yan mo niyan, manay? Mayroon po akong saro po. O, bakalunta. Binakal na po ni binakal na? ma'am. Opo. Tinaawan niya po nga na akong 200. Sabi ko 140 lang po eh. May dugang. May dugang po. Kaya salamat po. Okay. Kaya nagpapasalamat. So, sobra talagang Yaong pasalamat. ka, Manay Merly, sa programang Tabang Ora mismo, kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, ano ang gusto mong hagadon na tabang para sa aki mo and para sa pamilya nindo, sa indong mag-agom?
Ay, ako po, sa kusa lang pong ibigay po, hindi naman, mahirap naman ako magsabing, ganito, ganyan, araw-araw bibigyan mo ako ng ganun. Yung kusa lang pong bagang ibibigay sa amin. Basta, masustenturan ang sa indong pangangay po. yung ano lang, yung ang importante talaga, diaper, kasi ako hirap na hirap talaga maglaba Diaper. araw-araw. Kasi, Diaper. oo, kasi nga, dahil kaming tubig, harayo ang bubong. Okay, partner. Oh. Ang kahagadan niya itong kung ano ang pwedeng ano saan ang itao. pwedeng itao. Hali sa puso Hali ni sa Congressman puso ni Saldico. Congressman Oo. Saldico, Pero may Tabang request siya na Oramismo. diaper. Diaper. Ayan. Ayun. Mga kaaksyon, Nanay Merly, ang sa imong kahagadan, itatao tulos mo niyan. O yan na. Pasok, Juday. Juday. Ayan. Igwadig din mga bado para sa imo, asin kay Desiree. Salamat po talaga. At saka kay Manu Sirigman. Ilyas, may grocery. May food packs. O, Wow. ayan, may Salamat po bagas. talaga. may mga Sunag- cans. Oo. So, nagtao May po malinig na kainin. tubig. Oh, ang Ayan. dami naman. Oh. Salamat po talaga. Maringani di mo Diyos sinabayan na lang po partner. ang bahala. Maringani Magganti po partner sa di mo inyo. sinabayan kibanig. Oh, dahil matayo ng piga ano niya partner. May diaper dyan nanay ha. Opo. And at the same time, igwa ka din ng cash. Ini ang pambakal ning diaper. Igwa na dyan partner pa. Ini, Ayun eh, ayun eh, pangdugang pambakal niya pa diaper. ini sa diaper. Ayun. Ayan. Uy, salamat Nanay po. Merly, Thank igwa you. ka po digdinin Thank you cash very much po amounting to talaga. 1,000 para Ali sa Salamat puso po. ni Ali sa Congressman puso ni Saldico, Congressman kan ako Bicol Saldico. Party Ayan. List. Uy, salamat po. Opo. Nanay, mensahe mo po para kay Congressman Saldico asin sa ako Bicol Party List. Ang mensahe ko po, maraming salamat po tinabangan niya ako sa araw kaining kamugtakan, may nangangaipuhan talagang may akong mahilang na cerebral palsy. Kaya salamat po talaga. Diyos na lang po ang ganti sa kanila. Salamat po. Okay. So yan mga tugang, saro na naman na Bicolana, taga Napaw, Bakakay, Albay, ang nagkaigwanin tabang ora mismo digdi sa programa kan Action Mauli. Co Center and ako Bicol Party Mauli List. si Nanay Merly na may bit na pag-asa asin na pagpapasalamat sa puso na an sa iyang kahagadan na realisar. Andaradaran ni Manay pagpasiring sa Ligaspi sarong pidasong banig. Ngunyan pag uli niya dakul siyang Dakulon burubit-bit. siyang burubit-bit. Ipapahatod ta pa siya partner. Ay! May distansya ito. Matindi ka Aside talaga. ka iyan, syempre nagagad ka din ng tabang. Pag uli mo taday mo man inikaya bitbiton, ihahatod mo May tayo pambakal ka pang diaper. diretso sa imong residensya. Ay, salamat talaga. Aron kayan Manay ang Salamat programang talaga. tabang ora mismo ni Congressman Saldico and ako Ay, Bicol Party salamat List. po. Siyempre ta, igwa kang bitbit, abo may man ika mang problema na pag bitbit mo magabad. Kaya ihahatod may ka door to door sa imong harong tabi Nanay Merly. Salamat po. Mga tugang, mga kabarangay, sa pagbabalik kang programang Tabang Ora mismo, igwa pa po kitanin mga tatabangan and aaksyonan. Digdi lang po sa Tabang Ora mismo.